Amammerɛ yɛ adeɛ a yɛntoto no ase koraa. Daa ne daa nyinaa ɛwɔ sɛ yɛtumi sua yɛn amammerɛ, na afei nso yɛtumi nya mu nimdeɛ sɛnea ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi de agya nkyirimma nso a ɛreba. Ɛno nti na yɛbɔ pini ɛyɛ mpanimfoɔ, na daa ne daa nyinaa yɛtumi gye wɔn adwenkyerɛ, na afei nso deɛ wɔnim fa amammerɛ ho de brɛ Attention TV ahwɛfoɔ. Ɛnnɛ nso yɛabɔ apini yɛ papa anaasɛ ɔhene pɔn baako a ɔwɔ Nkran Pumpuni mantam mu, ɛyɛ Joma. Last week ɛbɛyɛ me sɛ yɛbɔ pini no, ɛna afei ɔtumi kyerɛɛ nneɛma a ɛwɔ Joma, ɔkyerɛɛ nsɛm a anaasɛ nneɛma a ɔde agu akwan mu a ɔhwɛ anim sɛ ne nyinaa bɛtumi aba mu sɛnea ɛbɛyɛ a nnipa nyinaa bɛhu sɛ ampa Joma amɛnsaa, kyerɛ sɛ yɛsaa, kyerɛ sɛ yɛtumi asiesie no. Wɔn siesie na nnipa nyinaa tumi hu sɛ ayɛ krabɛhwɛ, sɛnea ɛbɛyɛ a amansan ne wiase nyinaa bɛhu sɛ Joma nso yɛ kuro a kyerɛ sɛ ɛno nso aba a nnipa nyinaa bɛtumi agye ato mu. Na ɔhene pɔn a yɛabɔ apini no nnɛ no, ne din de Nii Ama Okropɔn Sekpɔnkyɛ the First. Ɔno na ɛnnɛ nso yɛasan abɔ pini no. Na ɛnnɛ no, ɛyɛ nneɛma a ɛfa amammerɛ ne amanneɛ ho. Ɛnnɛ yɛbɛtumi adi nkɔmmɔ bebree afa wɔn festival no ho, anaasɛ afahyɛ no a yɛfrɛ no sɛ Hɔmɔwɔ no. Ɛha sɛ, ɛsiane sɛ ha ɛyɛ Nkran mantam nti no, ɛno nti na yɛdi saa nkɔmmɔ no. Enti no, di edwa na afei no yɛntumi ntoa nkɔmmɔ no so. Nana, yɛma wo akwaaba ɛba Attention TV so bio. Yoo, yɛ gya. Nyame ɔnhyira Attention, ɔnhyira, ɔnkɔ so anhyira mo, yɛ mo kɛse, na adwuma pa a moyɛ de boa Joma. Nana, ɛnnɛ yɛpɛ sɛ yɛdi nkɔmmɔ ɛfa afahyɛ a yɛfrɛ no sɛ Hɔmɔwɔ ho. Ɛsiane sɛ wayɛ ɔhene a ɔwɔ Nkran no deɛ, yɛbɛtumi agye saa ɛyɛ nimdeɛ wei afiri hɔ. Na yɛpɛ sɛ yɛhu sɛ Hɔmɔwɔ no, ɛbaa ne sɛn na ɛnyaa edin saa, anaasɛ ɛbaa ne sɛn na motumi nyaa afahyɛ bi a yɛfrɛ no sɛ Hɔmɔwɔ no? Yoo, mɛka Nkran kakra, na nananom nso ate deɛ yɛreka ne dwuma a yɛreyɛ de aboa Joma ne Ga. Wɔbɔ manye yɛ Nii Ga kɛ Nii Asɛrɛ, Nii Boi, Asɛrɛ Maŋtsɛ, Nii Amaa-Akan, Asɛrɛ Jaasetsɛ. Wɔbɔ manye yɛ Nii Akwashɔŋ, Ga Akwashɔŋtsɛ, kɛ Asɛrɛ fɛɛ. Wɔbɔ manye yɛ Ga Wulɔmɔ, Asɛrɛ Wulɔmɔ. Wɔbɔ manye. Wɔbɔ manye yɛ Ga Joma Akwashɔŋ mli onukpai fɛɛ. Ablekuma Joma Akwashɔŋ mli fɛɛ, miiba mɔ fɛɛ mɔ dɛŋ omanye. Nyɔŋmɔ, Naa Nyɔŋmɔ ajɔɔ mɔ fɛɛ mɔ, ni eha wɔ wala ni sɛɛ kɛ afi hu aya ni esɛɛ aba ni ena wɔ ekoŋŋ. Ejaakɛ ŋmɛnɛ eji gbi ko ni Attention TV etsiɔ ebɛŋkɛɔ Joma ni ekɛ wɔ bagbaa sane, ni ehaa ebiɔ wɔ saji titri kɛ wɔkusum, bɔ ni afee ni taflatsɛ ablekuma akɛba kuma wɔ, gbɔi amɛkafite wɔkusum lɛ. Akɛ tsitsɛ nɛɛ, kɛ wɔbaakwɛ, Yehowa ni eye ebua wɔ. Kwɛ, gbɔi ntao ni amɛwo amɛnɔ afi nɛɛ kusum lɛ ni amɛfite lɛ, ni ji wɔ festival ni ji Ga Hɔmɔwɔ diɛŋtsɛ. Shi Nyɔŋmɔ ewa, Yehowa eye ebua Gamɛi, ni wɔwo wɔhe nɔ fioo, ni amɛmu shi, ni ehiii lɛ fitemɔ. Ga kusum lɛ, no ji Gamɛi ahewalɛ. Ni mɔ ko nyɛɛɛ efite Ga kusum da. Yɛ be mli ni Ga numɔyelɔi kɛ Ga tsokunɔtlalɔi yɔɔ nɛɛ, mɔ ko nyɛɛɛ efite Ga kusum. Daa nɛɛ miwieɔ akɛ, kɛ akɛɛ kusum, kusum, aloo kusum. Fɛɛ akɛ youth lɛ, wɔkase nii babaoo bianɛ, no hewɔ wɔkɛ wɔhe woɔ numɔyeli lɛ mli. Blema ko lɛ, kɛ akɛɛ awo maŋtsɛ, aloo awo mɔ ko numɔyeli lɛ, fɛɛ akɛ taflatsɛ, oblahii lɛ, wɔ po wɔ gbeyei po mɔ wɔjoɔ foi. Aloo oblahii lɛ joɔ foi, hii beji ni aweleɔ amɛ. Shi ŋmɛnɛ nikasemɔ kɛ nibii amligbalamɔ hewɔ, wɔnu kusum lɛ shishi. Ni wɔmiikpɛlɛ, ni wɔ hu akɛ wɔmiisɔmɔ tsokuji anɔ. Mikase nii pii kɛtsɔ kusum, aloo kusum. Kɛtsɔ kusum kɛbagbe Hɔmɔwɔ. No hewɔ eshɛ be ni esa ni wɔgbala mli, ni wɔtsɔɔ mli fioo, ni amɛle akɛ jeee wɔŋjamɔ ni. Shi kɛ akɛɛ kuu nɛɛ su, kuu nɛɛ su, kusum, kuu lɛ esu, Kɛ akɛɛ kuu lɛ, esu lɛ, te obaafee tɛŋŋ ni ona akɛ kpee nɛɛ amɛsu nɛ? Wɔfɔɔ mligbalamɔ. Gamɛi wɔsu nɛ, wɔsu ji akɛ wɔbaaye Hɔmɔwɔ. Wɔsu ji akɛ wɔyɛ nɔ ko ni atsɛɔ lɛ kpekple. Wɔsu ji akɛ wɔbaaye nɛkɛ kpekple lɛ yɛ be ko yinɔ kɛ gbijii komɛi abii amli. No ji wɔsu. Wɔsu eko ji Ga, kɛ ato maŋtsɛ numɔ, aŋmɛɔ lɛ afili. Ni akɛ shishɛɛ ŋmɛɔ enane. Ona ashinɔ jwere ehe. Ni wɔkɛ nyanyara ŋmɛɔ wɔkwɛ. Ga kusum ji no. Taflatsɛ, wɔnyɛmimɛi ni yɔɔ maji krokomɛi amli lɛ, ebaasɛɛ ehe moŋ nɛ, ebaatswa akwajaŋ, ebaafee fɛɛ, ewo amɛ hu amɛwo ashinɔ eko. Shi nɔ ni atsɛɔ lɛ nyanyara, jeee amɛkusum mli, no hewɔ amɛkɛŋmɛɛɛ amɛkwɛ. Ejaakɛ Ga kusum mli, aloo Ga kusum, Ga numɔyelɔ, ni kɛ esɛɛ ehe egbe naa, ni ekɛ nyanyara ŋmɛɔ ekwɛ. Wɔkusum lɛ ekome ji no. Mɔ ko nyɛɛɛ ehe. Nɔ kɛ ona maŋtsɛ ko aloo numɔyelɔ ko, asafoatsɛ ko aloo mɔ ko ni kɛ nyanyara ŋmɛɔ ekwɛ, etsɔɔ akɛ Ganyo ji lɛ. Ejaakɛ oya maŋ ko mli ni obaana nyanyara, no ji wɔnɔ. Wɔ Ga kusum mli titri lɛ ekomɛi ji no. Akɛ obaana afili kã wɔnine, shishɛɛ kã wɔnane. Bɛ mɔ lɛ esɔ tsoku nɔ, aloo akɛ lɛ eta tsoku nɔ, eye numɔ. Wɔyɛ maŋtsɛ, wɔyɛ jaasetsɛ, wɔyɛ akwashɔŋtsɛ, wɔyɛ maŋkralo, aahu shipi, kɛbagbe asafoatsɛ kɛ asafo lɛ nɔ, kɛ mli tibli lɛ ekomɛi fata he, kɛyagbe wulɔmɛi, tibli titri yɛ mli. No ji Ga kusum. Wɔle wɔkusum waa, ni no wɔfeɔ. Afi nɛɛ kusum lɛ, wɔmiitao ni wɔha ni jeŋ fɛɛ ana wɔkusum lɛ jogbaŋŋ. No afi nɛɛ wɔwo wɔkusum lɛ nɔ waa. No hewɔ wɔmiiwie, wɔmiitswia nɔ koni Ga fɛɛ, aloo Greater Accra fɛɛ, ale Ga kusum kɛ nɔ ni wɔmiibɔ baafee. No hewɔ ni afi nɛɛ ŋmaadumɔ kɛ shibaa, wɔha ni emli ewa waa. Kɛ wɔba shi ni adu ŋmaa pɛ, wɔkɛɛ tiŋkoŋ, esa ni diŋŋ aba kpokpaa nɔ. Efeɔ mɛi komɛi akɛ wɔŋjamɔ, daabi, jeee wɔŋ, wɔjaaa wɔŋ. Esa ni niimɛi kɛ amɛsɛi akpasa shi, ni maŋ mli ajɔ, ni amɛnyɛ amɛjwɛŋ, ni amɛsusu afi lɛ aloo afahyɛ aloo afi lɛ ni aba ni abaye lɛ, ni amɛnyɛ amɛsusu jogbaŋŋ akɛ nibii ni sa ni amɛfee, amɛkɛha maŋ kɛ weku lɛ. No bɛ esa ni kooyɛ kɛ diŋŋ aba, bɔ ni afee akwashɔŋ fɛɛ anyɛ akpe, ni ajwɛŋ, ni asusu afi lɛ kɛ nibii ni sa ni afee aha Ga kɛ sɛi. No hewɔ ni akɛɛ tiŋkoŋ, kaatswa nii, kaafee dede, nyɔɔŋ kome pɛ. Enɛ jeee wɔŋjamɔ ni. Esaaa ni wɔkɛɔ lɛ wɔŋjamɔ. Ni mɔ fɛɛ mɔ na lɛ akɛ shi wɔŋjamɔ ni. Ga kusum lɛ diɛŋtsɛ, eyɛ Bible mli ni wɔkɛjɛ Israel. No ji kpekple lɛ ni wɔfeɔ ni eyafee tamɔ wɔŋ sane. Daabi, wɔjaaa wɔŋ. Be ko ni ewu dani miwie akɛ shi apostle ji mi. Mikase nii waa dani mikpɛlɛ ni akɛ mi sɔ tsoku lɛ nɔ. Wɔkase Ga kusum. Kɛ obote Joma maŋ mli lɛ, wɔyɛ afiyei ni afee akrabatsa eha lɛ. Nɛkɛ afiyei ni afee akrabatsa nɛɛ, mi apostle miibaka yiteŋ. Mɛni hewɔ ni mibote mli ni migbele mli ni migbele shi ni mikpa shi mikwɛ, ni mibote afiyei lɛ mli lɛ, jeee taflatsɛ tso ko ni ma shi ni afo la kɛmiishwie yiteŋ, ni obaaya ni oyaku shi ni oja lɛ, aloo okɛ ohiɛ ama shi, aloo okoto lɛ, aloo taflatsɛ, okɛ ohiɛnɔkamɔ fɛɛ awo mli akɛ lɛ ji o-Nyɔŋmɔ. Daabi, jeee nakai ni. Kɛ obote mli lɛ, nɔ ni obaana pɛ ji dudɔ ma shi, ni nu yɛ mli. Eta. No hewɔ nɛgbɛ wɔyɔɔ? Wɔjaaa wɔŋ. Kɛ akɛɛ mɔ ko miija wɔ, taflatsɛ, lala ko kɛɛ, ofo tso ogbɛ shi, no ha lɛ nii ni eye, anyɛmi, onii yɛ mɔbɔ. Kɛ ofo tso ŋmɛ shi, no ha lɛ niyenii ni eyi lɛ, taflatsɛ, osane yɛ mɔbɔ. Ni enɛ jeee ni tso ko ma shi, ni ogbe la, aloo ofo la, aloo ofee nibii kɛmiikua lɛ, kɛmiikoto lɛ. Daa nɛɛ miwie akɛ shi, kɛ obote sɔlemɔtsuji amli, ni obote kuikui srɔto krokomɛi amli lɛ, wɔyɛ altar. Wɔtsɛɔ nɔ ko altar. Osɔfo fɛɛ yɛ altar. Osɔfo fɛɛ, osɔfo ko kwraa bɛ ni ebaakɛɛ ebɛ altar. Ni dani obaama o-altar, bo pɛ okɛ o-Nyɔŋmɔ teŋ, ole bɔ ni ofee ni okɛma o-altar. Akɛ altar ji he ni ohemɔkɛyeli yɔɔ akɛ, biɛ kɛ mitsɛ Naa Nyɔŋmɔ yɛ, ebaabo mi toi. No ji altar. Maŋ fɛɛ maŋ kɛ kusum fɛɛ, maŋ fɛɛ maŋ kɛ numɔyelɔi fɛɛ hu yɛ altar. Joma wɔyɛ altar yɛ biɛ. Kɛ otee Ga, Ga Mashi lɛ shia kpawo lɛ fɛɛ yɛ amɛ altars. Kɛ akɛɛ altar, he ko ni amɛtsɛɔ numɔyelɔi ni ebaye numɔ dã ni amɛshi. Aloo wɔniimɛi asisai ni amɛba, ni amɛbakula maŋ lɛ eko ni amɛgbo ni amɛtee. Wɔyɛ shiaji kɛ gbatsui ni Rome control ni amɛkɛfeɔ kusumii kɛhaa Ga. Jeee wɔŋjamɔ ni. Jeee wɔŋjamɔ ni. Wɔ nɛkɛ altar nɛɛ, Joma wɔyɛ eko, no ji wɔnɔ ji afiyei ni dudɔ mashi ni nu lɛ yɔɔ mli, ŋkujaa kɛ densu lɛ, wɔyɔɔ wɔwoɔ mli. Ni afeɔ lɛ falefale daa be fɛɛ be. Ni kɛ eshɛ be ni ji Sohaa, wɔboteɔ gbatsu lɛ mli, ni ji afiyei lɛ mli. Ni wɔbaa jɔɔmɔ, wɔbaa wala, akɛ wɔhemɔkɛyeli tsɔɔ wɔ akɛ, nii ni baku kwai lɛ, kɛ ebɛ suɔmɔ, aloo esumɔɔɔ Ghana maŋ, aloo esumɔɔɔ Ga maŋ, kulɛ taflatsɛ, naa eko ni atsɛɔ lɛ Joma. Beni taflatsɛ Kristofoi kɛ wɔkɛ wɔhiɛ eŋmɛ mɔ ko tamɔ Moses, mɔ ko tamɔ Jacob, David, Isaac, numɔyelɔi titri ni yɔɔ Bible lɛ mli, ni amɛye numɔi kɛ osɔfoi dã. Beni wɔheɔ nakai mɛi wɔyeɔ akɛ amɛgbo moŋ nɛ. Shi kɛ atsɛ Moses, onaa hemɔkɛyeli ko yɔɔ mli akɛ spirit ko baa ni ona akɛ no Moses mumɔ yɛ fee mɛni, etsu nii. Kɛ atsɛ Abraham, Abraham egbo, ebɛ. Shi wɔyɛ hemɔkɛyeli ko akɛ Abraham yɛ he ko ni yɛ Bible mli kwraa, ohiafo kɛ shikatsɛ, amɛgbo. Ni amɛ fɛɛ ni amɛtee lɛ, wɔna wɔle akɛ kɛ onine asa nu hɔlɔ mli, nɔ ko baasa lilɛi nɔ ejaakɛ miipiŋ. Ni mɔ ni etɔ lɛ shikpɔŋ nɔ na Abraham etsitsi nɔ ni etee. Abraham taflatsɛ jeee Nyɔŋmɔ. Shi wɔkɛ wɔhemɔkɛyeli efee mɛni, ewo emli. Wɔkwɛ Moses. Jeee Nyɔŋmɔ ni. Shi beni Nyɔŋmɔ kɛ lɛ tsu nii hewɔ, adesai wɔkɛ wɔhemɔkɛyeli ewo Moses mli. Jacob, David, nɛkɛ mɛi nɛɛ fɛɛ adesai ji amɛ ni amɛbahi shi yɛ shikpɔŋ nɔ. Jeee Nyɔŋmɔ ji amɛ. Nakai nɔŋŋ mli nii ni ayi ni ebaku kwai lɛ, aloo ebana shikpɔŋ ni atsɛɔ lɛ Joma, Jiwuba, Joma. Nakai nɔŋŋ ni wɔ hu esa ni wɔkula lɛ, ni wɔhemɔkɛyeli ahi emli, ejaakɛ wɔle gbele mli nyɔɔŋ sane. Wɔle, nɔ ni wɔle ji Yesu baaba, aloo ebaashɛ be ni abaaha judgment, wɔbaaya heaven. Paradeiso kɛ heaven wɔnuɔ. Shi wɔle, namɔ ale, ekolɛ ni beni miya nyɔ nɛɛ, minii ji mɔ ni esa ni mikɛ mihiɛ atsɔɔ emasɛi. Ni minii nɛɛ, mibuuu lɛ, mikulaaa lɛ jogbaŋŋ. Yɛ be mli ni eshi ejapade ko kɛŋmɛ shi eha mi. Ni miba ni mibana nakai japade lɛ, ni mi hu mishi, mashi maha mibii, kɛ minabii, kɛ nibii kɛmiiya. Kɛ obuuu nɛkɛ nii ayi lɛ ni baku kwai lɛ, kɛ obuuu lɛ, ni ale nɔ, ni oyafee kusumii jogbaŋŋ oha lɛ, ni onyɛɔ, ni naa lɛ lɛ, te ofeɔ tɛŋŋ obɛŋkɛɔ lɛ? No hewɔ ni wɔkɛ bulɛ haa Moses, Isaac, Jacob kɛ Abraham kɛ nibii, ni wɔhe kpokpoɔ kɛ atsɛ amɛgbɛi. No kusumii lɛ jeee wɔŋjamɔ ni. Beni Bible lɛ mli saji yɔɔ, nakai pɛpɛɛpɛ kusumii yɔɔ. Wɔle wɔŋtsɛmɛi kɛ wɔŋjalɔi, beni amɛfeɔ amɛnii amɛhaa. Wɔkakato maŋtsɛyeli he. Wɔmaŋtsɛyeli lɛ kɛ maŋtsɛmɛi kusumii lɛ ni wɔfeɔ, titri lɛ fɛɛ yɛ Bible mli. No hewɔ jeee wɔŋjamɔ ni. Wɔbaakpa Ghana maŋ kɛ Ga fɛɛ fai kɛ Ablekumabii ni amɛbakuma, amɛmiikuma wɔ bianɛ akɛ amɛkafite Ga kusum mli. Ejaakɛ Ga kusum mli lɛ, jeee wɔŋjamɔ ni. Kɛ akɛɛ kuu nɛɛ su, migbala mli mitsɔɔ akɛ, kɛ sojafoi eba bianɛ, ni owo ohiɛ nɔ ni ona sojafoi, obaana akɛ shi amɛatade ni amɛwo lɛ, baafɔ, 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 green, green. Amɛbu amɛfai, amɛhiɛ amɛtu. Ni tu ni polisi hiɔ, jeee no soja hiɔ. Atade ni soja woɔ, jeee no polisi woɔ. No hewɔ sojafoi lɛ, amɛkusum, aloo amɛkuu lɛ su ji, obaana akɛ amɛwo atade baafɔ, baafɔ. Ni obaana polisifoi lɛ hu, amɛ amɛkusum ji, amɛkuu lɛ su ji, obaana akɛ amɛ amɛwo atade diŋ, kɛ amɛ amɛkulamɔ obaana. Kɛ dɔktafonyo miiba, lɛ hu obaana. Mɔ fɛɛ mɔ, teacherfonyo damɔ shi obaana, nurse damɔ shi, mɔ fɛɛ mɔ, politicians, amɛ fɛɛ amɛyɛ hesaamɔ ni kɛ sɛɛ edamɔ shi lɛ, onaa akɛ mɛnɛ taflatsɛ, mɛnɛ nɛkɛ ni. Wɔmiikpa fai, Ga kusum mli, jeee wɔŋjamɔ ni. Wɔba shi. Eshwɛ fioo, wɔbaafã ŋmaa. Kɛ wɔfã ŋmaa lɛ ta, kusum mli krokomɛi ni eshwɛ lɛ, ebaatsara nɔ. Shia shia ji lɛ fɛɛ kɛ maji lɛ fɛɛ kɛ amɛkusum lɛ, ekomɛi yɛ ni etsakeɔ fioo, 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 fioo. Ni afi nɛɛ nɔ wɔjoma nɔ ji nɔ ni miwieɔ he fioo lɛ. Wɔkɛɛ wɔbaajɛ shishi. Kɛ afã ŋmaa nɔ, wɔmiijɛ shishi. Nii kome ni wɔkɛɛ wɔjie yɛ joma maŋ mli, ni maŋ kɛ weku lɛ, egba wɔnaa ni efite maŋ, ni efite weku lɛ. Eha ni hela kɛ haomɔ miinina Nii Ayi weku lɛ yɛ joma biɛ. Klɛŋklɛŋ nɔ ji gbei, wɔbaajie yɛ joma maŋ mli. Mɔ fɛɛ mɔ ni lɛ gbei yɛ joma, wɔbaajie yɛ joma maŋ mli. Kɛ osumɔɔ esani kɛ gbei awo otsu mli loo lɔki, kɛ ebaanyɛ taflatsɛ, ebaanyɛ ehi otsu lɛ mli daa nɛ. No lɛ jeee wɔ sane. Wɔkusum mli ni wɔbaafee lɛ, mɔ ko akafite lɛ. Nɔ ni tsa nɔ enyɔ lɛ hu lɛ, abotia. Wɔkɛɛ wɔbaajie yɛ joma shikpɔŋ nɔ. Wɔlɛɛɛ abotia yɛ biɛ. Jeee wɔŋjamɔ ni ee. Shi esɛɛ saji yɛ. Ni jeee nɔ fɛɛ nɔ ni wɔbaanyɛ wɔgbele yɛ kpaa nɔ aloo yɛ hiŋmɛi nɔ nɛkɛ wɔkɛtsɔɔ bo. Shi nɔ ni wɔkɛɔ nɔ ji, wɔkusum mli ekomɛi ji no. Taflatsɛ, wɔŋmɛɛ he tsɛ yɛ joma maŋ nɛɛ mli, alɛ gbei, alɛ toi, alɛ abotia. Efite nibii babaoo. Miiha wɔkase nɔ ko fioo. Bɔ ni afee ni wɔnyɛmimɛi, Nyɔŋmɔjalɔi lɛ, aloo osɔfoi lɛ, akase nɔ ko yɛ mli. Ni amɛnuɔ shi nɔ ko fioo yɛ gbei ni mitsi ta nɛɛ, kɛ abotia ni mitsi ta, special gbei. Kɛ wɔ fɛɛ wɔbaakwɛ Accra biɛ nɛɛ, aloo maji komɛi, aloo maji titri, amɛ titri hiɛ Weija fioo. Ebaashɛ be ni Weija gbei bahe maŋ fɛɛ. Ni kɛ eshɛ nyɔɔŋ teŋ, kɛjɛ 12 kɛmiiya ŋmɛji 1 kɛmiiya ŋmɛji 2 amli lɛ, maŋ mli fɛɛ nɔ ni obaanu ji woo, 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 blɔmɔ sɔŋŋ. Ni hiimeji lɛ kpa shi, amɛkpa shi, amɛkpa mumɔ shi, amɛna amɛna akɛ asumɔɔ anumɔ, mumɔ lɛ eko jɔ Densu lɛ mli, ni ebaho Akotia naa. Gbeeji nɛɛ esa ni amɛwa nɛkɛ mumɔ nɛɛ yi. Bɛ esa ni nɛkɛ mumɔ nɛɛ hu lɛ, lɛ hu egba weku lɛ naa. Because namɔ ŋmɛ gbɛ ni gbeeji lɛ ba maŋ mli? Esa ni otao kusum mli, ni obu kusum mli, ni ofee kusum mli, ni oye kusum mli nɔ. No baa ni ohe ajɔ bo. Agbe gbei fɛɛ yɛ Weija, ajie abotia fɛɛ yɛ Weija. Dani Weija ewo ehe nɔ ni eya nɔ. Nakai nɔŋŋ Densu lɛ wɔkɛ Weija fɛɛ ni shɛɔ. Joma, egba wɔnaa. Abotia miigba wɔnaa yɛ maŋ mli. Gbei, amɛmiiblɔ nakai nɔŋŋ yɛ maŋ mli. No hewɔ wɔmiijie gbei kɛ abotia yɛ maŋ mli. Ejaakɛ migbala mli mitsɔɔ akɛ wɔyɛ kuŋkaŋkuŋ tsɛ kɛ kuŋkaŋkuŋ nyɛ. Tɛ kpulu ni nu yɔɔ mli, eyɛ Joma biɛ. Mɔ kome atsɛɔ lɛ kuŋkaŋkuŋ tsɛ, kuŋkaŋkuŋ nyɛ. Kuŋkaŋkuŋ nyɛ obaatan lɛ ji nɔ ni CP ejwa ni fɛɛ ta. Shi tsɛ lɛ diɛŋtsɛ yɛ ni amɛhi gbee. Mumɔ hi gbee kwraa, esumɔɔ diŋŋ. Ni wɔsumɔɔ ni wɔjie nakai gbei lɛ kɛ nibii. Kɛ wɔgbe no naa, wɔjie no pɛ, wɔtsɛɔ nɔ ko ni wɔtsɛɔ lɛ, wɔbaafɔ wɔhe. Wɔbaafɔ wɔhe. Wɔbaafɔ wɔhe. Numɔyelɔi lɛ fɛɛ baafɔ amɛhe kɛ kuŋkaŋkuŋ lɛ mli nu lɛ. Wɔbaasaa wɔhe ekoŋŋ kɛha Hɔmɔwɔ yeli. Aloo Hɔmɔwɔ nibii feemɔi. Shi titri lɛ, Hɔmɔwɔ nibii feemɔi titri lɛ jɛɔ shishi kɛjɛɔ ŋwɛi ni wɔhiɛ, jɔɔmɔ wɔhiɛ ka Asɛrɛ ni ji Ga Mashi lɛ nɔ. Ni wɔ jɛmɛ ni wɔkwɛɔ wɔnibii fɛɛ kɛjɛɔ ni jɔɔmɔ wɔkɛyeɔ Hɔmɔwɔ yɛ biɛ nɛɛ. Ni wɔhiɛ wɔmiifee kusum lɛ, bianɛ wɔyɛ kusum lɛ mli ni wɔmiifee ŋmaadumɔ kusum lɛ. Bibii komɛi ni yɔɔ mli fɛɛ Nii Ama Okropɔŋ shikpɔŋtsɛ, wɔmiitsu nakai nitsumɔi lɛ fɛɛ ni wɔkwɛ ni wɔto nɔ fɛɛ nɔ gbɛjianɔtoo jogbaŋŋ. No kɛ attention yabi wɔ, Ga afi nɛɛ Hɔmɔwɔ, fioo ni wɔbaanyɛ wɔwie yɛ mli ji no. Tswa ni omanye abla wɔ. Nana atumi akasa, wakyerɛ mu sɛ Nkranfoɔ no, obiara, anaasɛ ekuo biara ɛwɔ ne su ne ne ban. Nti sɛ na ɔka no Nkran no, saa na ɛkyerɛ, kyerɛ sɛ wɔn nso no, wɔn su ne wɔn ban. Baako ne sɛ wɔbɛtete nnya de ayɛ wɔn, ayɛ agu wɔn kɔn mu, akyerɛ sɛ ampa, wɔn amammerɛ nie. Wɔn amammerɛ no deɛ, wɔabɔ bebree so. Yɛretwa yɛn ho agye commercial break aba. Yɛba a, yɛbɛbisa ne nsɛm baako mmienu, na afei yɛatumi de nkɔmmɔtwe no aba. Sɛ wogye berɛ ne adagye na wohwɛ, ɛnnɛ nso no, yɛtoa so, afei yɛtumi abisa Nana nsɛm bi a ɛfa ɛyɛ Hɔmɔwɔ no ho. Hɔmɔwɔ no deɛ, watumi akyerɛkyerɛ mu sɛnea ɛbɛkɔ ne sɛnea ɛbɛfa nyinaa. Na mmom yɛpɛ sɛ yɛhu nneɛma baako, mmienu, mmiɛnsa bi ɛfa ho. Nti yɛbisa no, na afei no watumi ayi ano na yɛatumi de nkɔmmɔ no atumi aba awieɛ. Nana, yɛpɛ sɛ yɛhu no sɛ ɛbɛyɛ me sɛ yɛwie anaasɛ din yɛ no twam a, sɛnea yɛka no sɛ Duma, Aduma no, ɛtwam a, yɛtumi yɛ Kpekple anaasɛ Kpekple. Mpakyɛw, mepɛ sɛ wobɔ ne din yie. Na afei nso no, wotumi kyerɛ sɛnea moyɛ no, na afei sɛnea motu, deɛ nti a motumi pete Kpekple no. Yoo, miida nyɛ shi waa. Fɛɛ akɛ Ga kusum mli lɛ, wɔjara mli etɛ. Wɔnyɛɔ wɔkɛ emli enyɔ baa kpo nɔ wɔkɛhaa, wɔkɛtsɔɔ mɛi. Shi emli ekome akɛtoɔ. Ni no awie emli sane. Ejaakɛ emli saji kɔlɔ. Ejaakɛ oblanyo lɛ bi Kpekple lɛ mli saji. Otibili komɛi yɛ mli ni akɛjie kpo, ni akɛba. Ejaakɛ, kɛ akɛɛ Kpekple lɛ diɛŋtsɛ feemɔ, kɛ emli nitsumɔ. Ayɛ mɛi pɔtɛɛ, nyɛmɛi pɔtɛɛ, kɛ mɛi pɔtɛɛ ni amɛ hu no ji amɛnitsumɔ. Kɛ oba jɔɔmɔ biɛ, wɔyɛ shia pɔtɛɛ ni lɛ ka nakai nihoomɔ naa. Ni lɛ hu enitsumɔ ji no. Kɛ eyashɛ afi lɛ, jeee bo oyatsɔɔ lɛ, ni jeee mɔ ko baabi lɛ, lɛ diɛŋtsɛ le bɔ ni afeɔ Kpekple lɛ. Shi fioo ni wɔbaawie ji Kpekple lɛ, fɛɛ akɛ ni amɛle hewɔ, wɔnyɛ wɔha ni amɛle hewɔ. Wɔtsɔɔ ni wɔha ni amɛle akɛ shi Kpekple lɛ ni amɛnaa, abele. Akɛ abele, kɛ mutsuru, kɛ loo gbiŋ. Maŋ gbiŋ aloo loo gbiŋ, ni akɛfeɔ ŋmɛwoo nu lɛ. Shi titri lɛ, mutsuru lɛ, kɛ abele lɛ, ni agbɛlɛ, ni atsu he nii jogbaŋŋ, ni asɔŋ nɔ fine lɛ, ni akɛ mutsuru lɛ fataa he, ni akɛfeɔ Kpekple lɛ. Ni nɛkɛ Kpekple nɛɛ yatsɔ niyenii ko ni ehe sa, ehe wiemɔi pii ni ewa Gamɛi yɛ nibii pii amli. Nɛkɛ Kpekple nɛɛ etswa ta dã. Kpekple nɛɛ ni taflatsɛ afee ni akɛmamɔ shi yɛ ta be mli. Ni wɔnyɛmimɛi nɛɛ banina ni hɔmɔ eye amɛ yɛ ta mli. No amɛjwɛŋ ni obɛ niyenii efee ready. Aloo amɛ hu amɛniimɛi kɛ niyenii bama shi eha amɛ. Shi moŋ Kpekple ayɛ bɔ ni ahoɔ lɛ, tamɔ bɔ ni miwie lɛ. Shiaji lɛ kɛ mɛi ni kase Kpekple ni amɛhoɔ Kpekple lɛ, amɛle bɔ ni amɛhoɔ lɛ, ayɛ Kpekple ni abaanyɛ aho ni kɛ oti eko nɔ kɛwo daa, taflatsɛ, obaaya nii amli waa. Ejaakɛ mɔ fɛɛ mɔ kɛ kusum bɔ ni yɔɔ lɛ, kɛ bɔ ni ekusum lɛ yɔɔ lɛ. Ale bɔ, ayɛ bɔ ni abaaho Kpekple lɛ, ni kɛ oyi lɛ, hɔmɔ hu baaye bo waa. Kpekple kome too lɛ nɔŋŋ. Kpekple kome too lɛ nɔŋŋ. Kɛ aho, ale bɔ ni abaaho lɛ, kɛ oye, omusu baatsɔ. Kpekple kome too lɛ nɔŋŋ, ale bɔ ni abaaho lɛ, kɛ oye, no lɛ obaagbo flat. Kpekple kome too lɛ nɔŋŋ, ayɛ bɔ ni ahoɔ Kpekple lɛ, kɛ ekɔlɛ enitsumɔi. Ejɛɔ shia kɛ mɛi ni hoɔ Kpekple lɛ, amɛle. No hewɔ Kpekple lɛ ni onaa, eyɛ serious waa, eji hiɛdɔɔ nii ni. Ni secret ko, aloo teemɔŋ sane ko yɛ Kpekple lɛ mli. Ni akɛjie kpo. Kpekple ŋɔɔ waa, ni kɛ oshi Kpekple ni je tsɛre Kpekple nɔ kɛ emli saji. Kɛ bɔ ni e-taste yɔɔ, kɛ bɔ ni eŋɔɔmɔ yɔɔ, kɛ enitsumɔ ni esɛɛ etsuɔ. Kpekple, Etsaa ulcer waa kpekple. Kɛ je tsɛre nɔ ni ashi mli. Kɛ oyɛ ulcer, ni onyɛ oye kpekple lɛ, onyɛ obɔ mɔdɛŋ ni oshi mli aahu ni oye aahu tamɔ gbii 7 aloo 7 days. Kɛ oyɛ ulcer, be fɛɛ be ni omusu ekpɔtɔ aha, ebaagbe lɛ. Kpekple kome too nɛɛ nɔ. No kpekple lɛ ni anaa, taflatsɛ, wɔkana no hu akɛ, taflatsɛ, no hu wɔŋ ni. Aloo nɔ ko ni nɔ ko fɔŋ ni. Dabi. Kpekple, wɔbote mli waa, youth lɛ, mikase nii yɛ mli waa, nibii ni kpekple feɔ, eyɛ gbeyei. Kpekple nɛɛ nɔŋŋ, ayɛ bɔ ni abaafee lɛ kɛ bɔ ni abaashi mli aha. Kɛ mɔ ko naaa bi, aloo enyɛɛɛ efɔ, ale bɔ ni abaafee kpekple aha, ni akɛbaaha lɛ ni ebaaye, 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 ebaagbe musuŋ nibii fɛɛ, ebaana hɔ, ebaafɔ. Kpekple nɛɛ nɔŋŋ. Nibii ni kpekple feɔ kɛ helai ni etsaa, jeee shwɛmɔ sane. Kpaako ni youth lɛ, wɔmiikase mli nii, wɔmiifee he research ni wɔkɛba kpo nɔ, ni wɔkɛha. Ni ana akɛ wɔ kpekple lɛ, taflatsɛ, jeee wɔŋjamɔ ni. Jeee nii fɔŋ ni. Ni agbɛnɛ mawie ni mɔ fɛɛ mɔ anu akɛ, nɔ ni hewɔ ni wɔshwaa kpekple, aloo ashwaa kpekple lɛ, jeee ni akɛha wɔŋ ko. Aloo, taflatsɛ, wɔmiiha shikpɔŋ niyenii. Dabi. Shi kɛ niyenii bu yɛ onɔ, ni aye, ni ashwɛ ni aye lɛ, taflatsɛ, eko shwieɔ shikpɔŋ. No hewɔ niyenii ni hɔmɔ ni wɔtsɔ mli, kɛ haomɔ ni wɔtsɔ mli, tai ni wɔtsɔ mli, ni wɔkɛna kpekple lɛ, hewɔ wɔyeɔ ni eshwieɔ. No hewɔ yeli nɛɛ ni wɔye ni efa ni wɔtɔ, ni wɔmii eshɛ wɔyi lɛ, taflatsɛ, fɛɛ akɛ kɛ otee India kɛ he krokomɛi, amɛ celebration aloo amɛ festivals lɛ, ayɛ colours komɛi ni kɛ mɛnɛ tsi lɛ, kɛkɛ akɛbashwie ohe, kɛkɛ amɛshwaa. No ji kpekple lɛ. No efee tamɔ wɔshwa ni, wɔshwa wɔshwie, ni wɔtsɛmɛi kɛ wɔniimɛi titri komɛi ni amɛshi wɔteŋ, kulɛ wɔkɛ amɛ ni yeɔ. Shi amɛgboi amɛtee, ni wɔ ashwa, koni amɛna akɛ wɔyɛ ni wɔmii eshɛ wɔhe yɛ shikpɔŋ nɔ kɛ wɔkusumii ahe. No hewɔ ni ashwaa. Ashwaa hu kɛboteɔ gɔɔ mli. Jeee wɔŋjamɔ ni. Kɛ mɔ ko miifee kusumii lɛ, jeee wɔŋjamɔ ni. Esa ni wɔfee ni wɔkɛtsɔɔ tamɔ bɔ ni migbala mli lɛ, akɛ wɔnii ko eba ni atsɛɔ lɛ Nii Ayi. Lɛ ebaku kwayɛ, lɛ ebana shikpɔŋ. Wɔshwɛ ni wɔye, ni wɔshwɛ eko, koni ena akɛ wɔhe ejɔ wɔ. Wɔbɛ haomɔ mli. Wɔna niyenii wɔmiiye. Ni lɛ hu ekaye awerɛho. Ni wɔkɛshɛjeɔ wɔmii. Eji niyenii ko ni wɔkɛshɛjeɔ wɔmii. Ni wɔkɛtsɔɔ akɛ wɔje hɔmɔ mli. No ji hɔmɔ yiwamɔ. Wɔmiiwa hɔmɔ yi hoo. Wɔmiiwa hɔmɔ yi. Hɔmɔ wɔ. Wɔmiiwa eyi hɔmɔ, hɔmɔ ni ebaye mi. Hoo, miwa oyi. Mina niyenii miiye. Ofainɛ, miyɛ shwɛ akɛ shishinumɔ ebɔ jogbaŋŋ. Enɛ ji Hɔmɔwɔ kɛ kpekple, jeee wɔŋjamɔ ni. Wiemɔ titri yɛ mli ni wɔmiikase emli nii, ni wɔkɛ fɛɛ baaba kpo nɔ. Miyɛ shwɛ akɛ baaya afi by this time, afi be ni baaba kroko lɛ, wɔbaato lɛ jogbaŋŋ, ni mɔ fɛɛ baanu shishi. Kɛjɛ May mli kɛyagbe August lɛ, Hɔmɔwɔ he kusum sɔŋŋ kɛyagbeɔ August lɛ baa end. No August lɛ mli lɛ wɔbɛ hiɛ. Kɛjɛ Teshie, Nungua, Osu nibii amli aahu kɛbagbe Ga Mashi, aahu kɛbagbe lɛ, wɔshwɛɛɛ kwraa. Wɔhaa ni ana akɛ Gamɛi wɔmii eshɛ wɔ, wɔyɛ. Ni wɔmii eshɛ wɔhe. Ni wɔmii shɛɔ he akɛ Gamɛi ji wɔ. Ni no ji wɔnɔ, ni no feɔ wɔ. Wɔŋmɛɛɛ he gbi ko gbi ko. Ejaakɛ wɔbɛ he ko yaa. Ni Gamɛi ashikpɔŋ, Gamɛi anɔ ni. Wɔmiiwo Ga nɔ, ni Ga baaya hiɛ. Mɔ ko akafite Ga. Awa moŋ ni wɔnyɛ wɔtswa Ga, koni Ga anyɛ aya nɔ. Fioo ni mawie ji no, tswa ni omanye aba wɔ. Nana egu so ɛkyerɛkyerɛ nsɛm mu na kpekple na ebisa ho nsɛm. Ɛna ɔkyerɛ sɛ ɛnyɛ abosomsɛm koraa. Daabi, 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 daabi. Sɛdeɛ bebree no ara nim sɛ ɛyɛ abosomsɛm, ɛnyɛ abosomsɛm. Na mmom wɔde kyerɛ akyerɛ mu sɛ ampa, ɛyɛ adeɛ a wɔde kyerɛ sɛ, "Oh, ɛkɔm, w'ani awu, woantumi andi yɛn so." Enti wɔto pete a, na kyerɛ sɛ wɔkyerɛ sɛ ampa, ɛkɔm no antumi andi wɔn so, na mmom wɔn na atumi adi ɛkɔm so. Na kyerɛ sɛ nsɛm a ɛfa kpekple ho no, ne tɔfa a me mɛtumi abɔ ama wɔn no. Na yɛpɛ sɛ yɛbisa asɛm a ɛtwa toɔ, na yɛhu no sɛ, Nana, ɛbɛyɛ me sɛ wokasa no, woka ekuokuo anaasɛ efiefie a ɛwɔ Nkran mantam mu. Yɛpɛ sɛ yɛhu sɛ efiefie no, wɔyɛ sɛn, na time bɛn ne bere bɛn na wɔn nyinaa wɔtumi tutu ɛyɛ sɛ yɛretwa dedeyɔ no so no, sɛ time bɛn na wɔn nyinaa wɔtumi twitwa so? Pakyɛw, kyerɛ mu kyerɛ yɛn. Oh, okay. Fɛɛ akɛ, shia ji kpawo. Wɔyɛ shia kpawo. Shi be pɔtɛɛ ni amɛkɛtsuɔ shia ji amɛnitsumɔ, jeee fɛɛ ko wɔkɛbaa kpo nɔ. Shia ji fɛɛ kɛ emli kusum ni onyɛŋ owie mɔ ko nɔ. Shi nɔ ni yɔɔ mli ji shia ji kpawo ni, ni ji seven. Ni amɛ fɛɛ amɛyɛ kɛjɛ May mli, 1st May nɛɛ kɛyagbe June mli, wɔ fɛɛ wɔgbe naa, kɛ Ga Mashi fã pɛ agbe naa. Kɛkɛ Hɔmɔwɔ emli saji lɛ hu ejɛ shishi yɛ August mli. Kɛkɛ no hu wɔkɛtsa nɔ. Be ni atee lɛ yɛ May mli lɛ kɛyagbe August lɛ naa, nakai nɔŋŋ ni abaasaa Hɔmɔwɔ baasɛɛ aya nɔ ekoŋŋ pɛpɛɛpɛ yɛ August lɛ mli, ni ji Hɔmɔwɔ. Kɛkɛ wɔkɛ nibii fɛɛ eshishi nɔ jogbaŋŋ. Kɛyagbe August lɛ baama enaa shi. Kɛkɛ wɔgbe nɔ fɛɛ nɔ naa pɛpɛɛpɛ. Bɛ afi nɛɛ nɔ wɔkɛya shwie. Bɛ nɔ ni yɔɔ mli ji no. Yeah. Nana akyerɛ mu, wakyerɛ mu sɛ, sɛ yɛka sɛ Nkranfoɔ anaasɛ Nkran no ankasa no, yɛwɔ kuukuo bɛyɛ nson. Ae, nti wote sɛ Nana ɛkyerɛ mu saa. Ɛnti no, ɛnnɛ no, yɛatumi agye saa nkyerɛmu nyinaa. Na yɛpɛ sɛ yɛbisa asɛm a ɛtwa to, ɛsiane sɛ ha yɛ Joma. Na yɛpɛ sɛ yɛbisa sɛ ɔno no, anaasɛ Joma no yɛ kuo bɛn, na ɛberɛ bɛn paa na wɔn nso wɔbɛtwa wɔn deɛ nso, anaasɛ dedeyɔ no wɔbɛka sɛ asi. Nana, na yɛn asɛm a yɛpɛ sɛ yɛbisa a ɛtwa toɔ koraa nie, sɛ ɛha yɛ Joma no, wohyɛ ekuo bɛn ase, na ɛberɛ bɛn na mo nso mobɛtumi atu mo deɛ no ase? Yoo, aha nom yɛ Joma sɛnea woka. Nii Ayi abusua, yɛhyɛ Asene Kotopɔŋ, yɛhyɛ Asene ase. Ɛyɛ Nii Asene Boi ɛne Nii Jaase Amakan ɛna wɔhwɛ Joma ha nom. Na yɛne Ga Mashi ɛna ɛdi festival no, anaa wɔn wie wɔn deɛ no a, na Joma yɛn nso yɛawie yɛn deɛ. Te sɛ na Ga Mashi ɛyɛ Asene ɛyɛ no, ɛkɔ no no, saa pɛpɛɛpɛ na yɛn nso yɛkɔ no, ɛfiri sɛ yɛhyɛ wɔn ase, ɛna yɛka wɔn ho, saa pɛpɛɛpɛ ɛna ɛteɛ. Yɛda ase, Nana atumi akyerɛ mu. Ɛnnɛ deɛ nkɔmmɔ no ayɛ dɛ papaapa. Nkɔmmɔ no, emu ayɛ dɛ, emu api. Yɛtumi hu sɛ amammerɛ dɔɔso. Obiara ne ne deɛ, Nkranfoɔ wɔn deɛ. Nti Nana akasa no, ɔse, "Monhwɛ na moansɛe Nkran amammerɛ." Nti no, obiara wɔ ne deɛ, nananom sɛdeɛ wɔn nso pɛ no, saa na wɔde ato hɔ. Nti nnɛ yɛde nkɔmmɔtwetwe no bɛtumi asi hanom. Na yɛhyɛ mbɔ sɛ yɛbɛkɔ so atoa so, ɛsiane sɛ nkɔmmɔ no mu ɔdɛ, na mmom ɛberɛ ne adagyeɛ na ɛhia. Yɛda sɛ wogyee berɛ ne adagyeɛ na ɛnnɛ yɛbɔ pini Nana Nii Ama Okropɔn the first, anaasɛ Shikpɔntsɛ the first. Ɛma ɛnnɛ nso watumi akyerɛkyerɛ mu afa amammerɛ ne amanneɛ ɛfa Hɔmɔwɔ ho, ama ɛnnɛ wo nso a wote fie no, woatumi anya emu nkyerɛmu. Meda sɛ wogye berɛ ne adagyeɛ. Me din de Frank Kwaku Asante.